Ready? Maha. Welcome. Today we're going to talk, this morning we're going to talk about shock. ចាសូមស្វាគមន៍ទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងនិយាយអំពី shock. And we're going to focus on shock in the undifferentiated patient and what we can do early in these patients to figure out what type of shock or category of shock they have, and also what are some initial early treatments that we can start. ចាអញ្ចឹងយើងនឹងចាប់ផ្ដើមដំបូងតាក់ទងជាមួយនឹងការបែងចែក shock ហើយនឹងប្រភេទរបស់ shock និងការព្យាបាលមួយចំនួនដែលសាមញ្ញនៅក្នុងស្រុកយើងចា Raise your hand if in the last 2 months, actually 1 month, you have seen a patient in shock. អញ្ចឹងសូមលើកដៃសូមលោកស្រីលើកដៃបើសិនជាលោកស្រីធ្លាប់ជួបអ្នកជំងឺ shock ក្នុងរយៈពេលមួយខែមុននេះ Oh a lot. I think all of you have probably seen a patient in shock. The question is, have we recognized it? អញ្ចឹងគាត់គិតថាយើងជួបអ្នកជំងឺ shock អញ្ចឹងច្បាស់ជាមានសំណួរច្រើនតាក់ទងជាមួយ shock ចា All right, so let's get started. And what we're going to do is we're going to talk about 4 cases to highlight the causes and types of shock. ចាជាដំបូងគឺយើងចាប់ផ្ដើមមានយើងមាន4 case 4ករណីសិក្សាដែលយើងត្រូវចាប់ផ្ដើមថ្ងៃនេះអញ្ចឹងThe first case is a 70-year-old woman. She comes in with fever, back pain, and the vitals, as you see there, show that she is febrile, tachycardic, has a low blood pressure, and a fast respiratory rate. ករណីសិក្សាទី1គឺស្ត្រីម្នាក់អាយុ70ឆ្នាំគាត់មានឈឺខ្នងនិងគ្រុនក្តៅអញ្ចឹងសញ្ញាជីវិតនៅខាងក្រោមនេះគឺគាត់មានក្តៅខ្លួនកម្ដៅ 38.9 អង្សាសេជីពចរគាត់ញាប់120ក្នុង1នាទីសម្ពាធឈាមគាត់ចុះទាប90លើ50មីលីម៉ែត្របារ៉តចង្វាក់ដង្ហើមញាប់បន្តិច30ក្នុង1នាទី oxygen saturation កំហាប់អុកស៊ីសែនក្នុងឈាមគឺ 98%. The second case that we're going to talk about is a young female with shortness of breath and chest pain who's got no fever, fast heart rate, low blood pressure, and fast breathing with low oxygen level in her blood. ករណីសិក្សាទី2គឺស្ត្រីម្នាក់អាយុ35ឆ្នាំគាត់មានបញ្ហាហត់ហើយនឹងឈឺទ្រូងអញ្ចឹងគាត់មានក្តៅខ្លួនគាត់អត់មានក្តៅខ្លួនទេជីពចរគាត់ញាប់បន្តិចសម្ពាធឈាមចុះចង្វាក់ដង្ហើមញាប់ហើយនឹងកំហាប់អុកស៊ីសែនក្នុងឈាមចុះទាប The third case we'll talk about is a 55-year-old man who comes in with shortness of breath and chest pain. He has no fever, fast heart rate, low blood pressure, and trouble breathing, respiratory distress. ករណីសិក្សាទី3គឺបុរសម្នាក់អាយុ55ឆ្នាំគាត់មានបញ្ហាហត់ហើយនឹងឈឺទ្រូងគាត់អត់មានក្តៅខ្លួនទេជីពចរញាប់សម្ពាធឈាមចុះទាបចង្វាក់ដង្ហើមញាប់គាត់ពិបាកដកដង្ហើមហើយនឹងកំហាប់អុកស៊ីសែនក្នុងឈាមចុះទាប And our fourth and final case is a 25-year-old man who is in a 2-wheeler accident with abdominal pain, obvious external bleeding. He's got a fast heart rate, a low blood pressure, and a fast respiratory rate. ចាករណីសិក្សាទី4គឺបុរសម្នាក់អាយុ25ឆ្នាំគាត់មានគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ដោយសារកង់ហើយគាត់មកនឹងគាត់មានបញ្ហាឈឺពោះហើយយើងបានឃើញក្នុងរូបភាពនឹងស្រាប់ហើយគឺមានការហូរឈាមចាសញ្ញាជីវិតរបស់គាត់អត់មានក្តៅខ្លួនទេជីពចរញាប់សម្ពាធឈាមចុះទាបចង្វាក់ដង្ហើមញាប់អុកស៊ីសែនកំហាប់អុកស៊ីសែនក្នុងឈាមគឺ 100%.
Now, as we go through these cases, I want you to try to imagine these patients in front of you at your hospital and think about what you would do, what resources you would want to try to get, what medications you may have, you may not have, and how you would treat these patients and evaluate them. ចឹងតកតងនឹង4ករណីដែលបានបង្ហាញនេះគឺសូមឲ្យលោកស្រីទាំងអស់គ្នាគិតថាតើយើងគួរតែធ្វើដូចម្ដេចដើម្បីយើងជួយសង្គ្រោះអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងហើយតើថ្នាំនៅកន្លែងយើងនឹងមានថ្នាំណាខ្លះដែលអាចជួយសង្គ្រោះអ្នកជំងឺនឹងបានចាហើយតើយើងត្រូវការធនធានទៀតទេបើសិនជាយើងជួបករណីនឹងនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យរបស់យើងចា So our objectives for today are to talk about the definition of shock, to talk about how we can recognize when a patient is in shock, to talk about the types and categories of shock, and then what are some basic early treatments that we can provide. ចាអញ្ចឹងគោលបំណងសិក្សារបស់យើងថ្ងៃនេះគឺទី1យើងនឹងនិយាយអំពីនិយមន័យរបស់ shock បន្ទាប់មកទៀតយើងនឹងនិយាយដល់ថាតើយើងធ្វើម៉េចយើងដឹងថាអ្នកជំងឺនឹង shock ចាការស្គាល់ shock ទី3គឺប្រភេទនិងមូលហេតុរបស់ shock ហើយទី4គឺនឹងការព្យាបាលសាមញ្ញដែលយើងអាចព្យាបាលបាននៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យរបស់យើងចា The definition of shock oftentimes it's defined as a low blood pressure, but a better definition of shock is that shock is not enough blood flow to meet the needs of the tissues and the cells. និយមន័យរបស់ shock មានន័យថាលំហូរឈាមមិនគ្រប់គ្រាន់ទៅចិញ្ចឹមជាលិកានិងកោសិកាទៅតាមតម្រូវការរបស់ជាលិកានិងកោសិកា And the key point here is this, that shock is not defined as just a low blood pressure. ចាកន្លឹះដែលសំខាន់ហ្នឹងគឺថា shock មិនមែនជាការចុះសម្ពាធឈាមនោះទេ To illustrate this, let's look at these two patients that are in shock. Or ask yourself if these two patients are in shock, or which of them are. The first patient who has chronic liver failure with a blood pressure of 85/45, but says that he feels well and normal. ចាអញ្ចឹងយើងមានអ្នកជំងឺ2នាក់នៅក្នុង slide នឹងស្រាប់គឺអ្នកជំងឺទី1ហ្នឹងមានបញ្ហាថ្លើមរ៉ាំរ៉ៃសម្ពាធឈាមចុះទាបហើយគាត់មានស្មារតីអារម្មណ៍គាត់ធម្មតាអញ្ចឹងតើយើងគិតថាអ្នកជំងឺនឹងស្ថិតនៅក្នុងសភាព shock ឬទេ Or is it the second patient who is pneumonia, acidosis, altered mental status, but has a blood pressure of 100/50? ចាអ្នកជំងឺទី2គឺមានបញ្ហារលាកសួតហើយគាត់មាន acidosis ស្មារតីគាត់ថយចុះសម្ពាធឈាមគាត់100/45 មីលីម៉ែត្របារ៉តតើអ្នកជំងឺមួយណាស្ថិតនៅក្នុងសភាព shock So raise your hand if you think it is the first patient. ចឹងសូមឲ្យលោកស្រីលើកដៃបើសិនជាលោកស្រីគិតថាអ្នកជំងឺទី1ហ្នឹងស្ថិតនៅក្នុងសភាព shock Raise your hand if you think it is the second patient. សូមឲ្យចា Okay. If you are unable to raise your hand for the first or second patient, it means you must have broken arms. ចឹងគាត់ថាអ្នកដែលអត់លើកដៃនឹងប្រហែលជាមានបញ្ហាដៃហើយមើលទៅ And you may be in shock. ចឹងគាត់ថាប្រហែលជាស្ថិតនៅក្នុងសភាព shock ហើយមើលទៅ So yeah, the second patient is the one in shock, right? Even though their blood pressure is higher, it is the second patient that has shock, and it has blood flow that is not enough for the cells. ចឹងយើងបានឃើញលទ្ធផលហើយគឺអ្នកជំងឺទី2ស្ថិតនៅក្នុងសភាព shock ដោយសារ
ទោះបីជាសម្ពាធឈាមគាត់មិនចុះអីធ្ងន់ធ្ងរប៉ុន្តែគាត់មានស្មារតីគាត់ថយចុះហើយគាត់មាន acidosis. Now, next slide. Now, we're going to talk a little bit about the stages of shock. And we often think about the stages of shock into 3 stages. ចាអញ្ចឹងយើងចូលដល់ដំណាក់កាលរបស់សោកអញ្ចឹងយើងចែកចេញជា 3 Compensated shock, where the blood pressure is not low. ដំណាក់កាលទី1គឺដំណាក់កាល compensated មានន័យថាដំណាក់កាលហ្នឹងគឺអ្នកជំងឺមានសម្ពាធឈាមធម្មតា Uncompensated shock, where the blood pressure is low. ដំណាក់កាលទី2គឺ uncompensated shock មានន័យថាសម្ពាធឈាមរបស់អ្នកជំងឺចុះទាប And irreversible shock, where the patient's blood pressure is low and they're very sick, and no matter what you do, they're going to die. ដំណាក់កាលទី3គឺជាដំណាក់កាលចុងក្រោយមានន័យថាដំណាក់កាលហ្នឹងអ្នកជំងឺឈឺធ្ងន់ធ្ងរខ្លាំងទោះបីជាយើងជួយអ្នកជំងឺហ្នឹងតាមវិធីសាស្ត្រណាក៏ដោយក៏អ្នកជំងឺហ្នឹងមិនអាចត្រឡប់មកវិញបានដែរ So the important thing about this slide is to remember that if you can catch the patient and start treating the patient when they are in compensated shock early, it is better for the patient. ចាអញ្ចឹងចំណុចសំខាន់គឺយើងត្រូវធ្វើម៉េចរកឲ្យឃើញថាអ្នកជំងឺនឹង shock នៅក្នុងដំណាក់កាលដំបូងទើបការព្យាបាលរបស់យើងបានទទួលជោគជ័យ So the chance of survival if you start treating them in compensated shock is good. អញ្ចឹងឱកាសនៃការរស់រានមានជីវិតរបស់អ្នកជំងឺគឺល្អសម្រាប់ដំណាក់កាលទី1 If you start treating them after their blood pressure falls and they are in uncompensated shock, their chance is okay. បើសិនជាយើងចាប់ផ្ដើមព្យាបាលអ្នកជំងឺនៅក្នុងដំណាក់កាលទី2មានន័យថាសម្ពាធឈាមគាត់ចុះទាបហើយអញ្ចឹងឱកាសនៃការរស់រានមានជីវិតរបស់អ្នកជំងឺនឹងគឺចង់និយាយថាធម្មតាយើងមិនអាចcontrol បានណា And if you are very late and if the patient is in irreversible shock, then no matter what you do, they're going to die, even if you do everything right. អញ្ចឹងដំណាក់កាលទី3គឺជាដំណាក់កាលដែលគ្រោះថ្នាក់ទោះបីជាយើងជួយអ្នកជំងឺនឹងតាមវិធីសាស្ត្រណាក៏ដោយអ្នកជំងឺនឹងមិនអាចត្រឡប់មកវិញបានទេមានន័យថាគាត់ស្លាប់ So here is if you're going to fall asleep or you didn't get your tea or coffee this morning, this is what you need to know about this talk. អញ្ចឹងគាត់ថាកុំគេងអីព្រោះយើងសំខាន់ណាស់យើងត្រូវរៀននៅវគ្គនេះចា Early recognition of shock and early treatment is the most important thing when trying to save your patient's life. It's not what medication, it's not this or that, it's recognition early and treatment early. ប្រការសំខាន់គឺយើងត្រូវរកឲ្យឃើញអ្នកជំងឺនឹងស្ថិតនៅក្នុងសភាពសោកដំបូងគេគឺយើងផ្ដល់ការព្យាបាលទាន់ពេលវេលាមានន័យថាការជួយសង្គ្រោះរបស់យើងនឹងគឺមានឱកាសល្អចា So let's talk about the early signs of shock. Early signs are tachypnea, tachycardia, patients that look anxious or restless, and pale, cool skin. ចានេះគឺជាសញ្ញាដំបូងរបស់ shock ដែលយើងអាចមើលឃើញគឺមានដង្ហើមញាប់ចង្វាក់បេះដូងញាប់ស្ថានភាពអារម្មណ៍របស់អ្នកជំងឺនឹងគឺប្រែប្រួលថយចុះគាត់លេះឡាស់ហើយមើលទៅឃើញស្លេកស្លាំងហើយពេលយើងស្ទាបគឺស្បែកគាត់ត្រជាក់ Late signs of shock are when the organ systems start to fail.
ដំណាក់កាលចុងក្រោយរបស់ shock គឺពេលដែលសរីរាង្គយើងចាប់ផ្ដើមចុះខ្សោយ They have already been getting too little blood flow for too long and now they are starting to fail. ចឹងមានន័យថាលំហូរឈាមដែលទៅចិញ្ចឹមរាងកាយរបស់យើងនឹងខ្សោយចាប់ពីដំបូងបន្តិចម្ដងរយៈពេលយូរគឺធ្វើឲ្យបាត់បង់មុខងាររបស់សរីរាង្គ So when the blood pressure falls, that is cardiovascular dysfunction or failure. When they are altered and not acting normally, that is from lack of perfusion to the brain. These are organ dysfunction, late signs. ចាពេលដែលសម្ពាធឈាមចុះទាបមានន័យថាបេះដូងរបស់យើងមិនអាចមានកម្លាំងច្របាច់ឈាមទៅដល់ទេហើយបើសិនជាអ្នកជំងឺនឹងចាប់ផ្ដើមប្រែប្រួលកម្រិតស្មារតីរបស់គាត់ចុះថយគឺមានន័យថាអុកស៊ីហ្សែនដែលទៅចិញ្ចឹមកោសិកាខួរក្បាលរបស់យើងគឺមិនគ្រប់គ្រាន់អញ្ចឹងនឹងឲ្យបញ្ជាក់ថាជាដំណាក់កាលចុងក្រោយនៃការបាត់បង់មុខងាររបស់សរីរាង្គ You will see some crossover with seeing late signs early and early signs late. These are general rules. ចឹងជួនកាលយើងអាចរកឃើញសញ្ញាចុងក្រោយសញ្ញាដំបូងរបស់ shock នឹងនៅក្នុងដំណាក់កាលចុងក្រោយនៃ shock. Now, let's talk about the categories of shock. We typically divide shock into 4 different types. យើងបែងចែក shock នឹងជា4ប្រភេទ The first is cardiogenic shock, where the heart is not functioning well enough. ទី1គឺយើងនិយាយអំពី cardiogenic shock មានន័យថាបេះដូងនឹងគឺមិនអាចច្របាច់ឈាមបានគ្រប់គ្រាន់ The next one is distributive shock, where there's not enough fluid because it's being moved to the wrong places, not enough blood. ទី2គឺ distributive shock មានន័យថាជាតិទឹកសារធាតុរាវនឹងជ្រាបចេញពីសរសៃវាទៅចង់និយាយថាវាទៅនៅខុសកន្លែងមកវាអត់នៅក្នុងសរសៃទេចា The third hypovolemic shock is also when there's not enough blood, but the blood is going generally someplace outside of where it normally does, such as the stomach or in trauma onto the floor. ទី3គឺតកតងដល់ hypovolemic shock ហ្នឹងគឺយើងចង់និយាយថាឈាមហើយនឹងសារធាតុរាវហ្នឹងគាត់បានចេញពីសរសៃទៅក្នុង organ មួយចំនួនដែលដូចជាទៅកាពះហើយឬក៏បើសិនជាអ្នកជំងឺនឹងគ្រោះថ្នាក់អាចហូរឈាមចេញមកក្រៅចា And the fourth category is obstructive shock, where the heart is working well, there is enough fluid, but something is blocking the flow of blood. ទី4គឺ obstructive shock មានន័យថាបេះដូងអាចដំណើរការធម្មតាជាតិទឹកនិងឈាមមានគ្រប់គ្រាន់នៅក្នុងសរសៃប៉ុន្តែមានឧបសគ្គនៅពេលដែលឈាមធ្វើលំហូរនៅក្នុងសរសៃចា So let's take these things that we just talked about, these concepts, and then look at our cases. ចាអញ្ចឹងយើងមានគំនិតខ្លះៗហើយតាក់ទងជាមួយសង្ឃអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមចូលដល់ករណីទី1របស់យើង So our first case, remember, was the 70-year-old female with fever and back pain. ចឹងករណីសិក្សាទី1របស់យើងគឺស្ត្រីម្នាក់អាយុ70ឆ្នាំហើយគាត់មានគ្រុនក្តៅហើយនឹងឈឺខ្នង And we start in our systematic approach with the general impression, LOC, and then ABC. ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមដំបូងដែលយើងត្រូវទៅជួយគាត់ហ្នឹងគឺយើងត្រូវមើលទៅលើសភាពទូទៅរបស់គាត់ហើយនឹងកម្រិតស្មារតីបន្ទាប់មកគឺយើងចាប់ផ្ដើមមើលទៅលើផ្លូវខ្យល់ផ្លូវដង្ហើមហើយនឹងចរន្តឈាមរត់ So in this patient she is alert, she is able to speak, she is breathing fast but her lungs are clear, her pulse is weak and rapid. ចឹងយើងឃើញថាអ្នកជំងឺទី1ហ្នឹងគាត់មានសភាពទូទៅហ្នឹងធម្មតាទេផ្លូវខ្យល់គាត់មានន័យថាគាត់និយាយបានការដកដង្ហើមញាប់រៀងសើតិចប៉ុន្តែសំឡេងខ្យល់ចូលសួតធម្មតា
ហើយចលនាឈាមរត់គាត់ជីបចរខ្សោយ So then we ask ourselves a question. We've done our initial assessment. What should be done next? ចាបន្ទាប់ពីយើងធ្វើការប៉ាន់ប្រមាណដំបូងរួចមកតើយើងត្រូវធ្វើអីបន្តមកទៀត Should we wait a long time and try to get a lot of studies and call our friends for lunch? ចឹងយើងគួរចាំហ្មងអ្នកជំងឺហ្នឹងបើសិនជាអ្នកជំងឺស្ថិតនៅក្នុងសភាពហ្នឹងតើយើងគួរចាំហ្មង Should we see if the family wants to join us for coffee? យើងគួរទៅហៅគាត់ទៅញ៉ាំកាហ្វេ Probably not. We need to start treatment. យើងមិនអាចរងចាំបានទេយើងត្រូវតែចាប់ផ្ដើมផ្ដល់ការព្យាបាលភ្លាមៗចា And when we start treatment, we're talking about simple measures such as IV fluids to support the circulation. And then we want to consider giving her some oxygen if we have it available, and possibly a monitor if available. ចាយើងត្រូវចាប់ផ្ដើមជាមួយនឹងការចាក់បញ្ចូលមកចូលតាមសរសៃហើយចាប់ផ្ដើមផ្ដល់ជាតិទឹកតាមសរសៃហើយនឹងផ្ដល់អុកស៊ីហ្សែនហើយភ្ជាប់ទៅនឹងការយ៉ាក់ monitor បើសិនជាអាច So in this patient we do that. We do our initial treatment, and then we go and we get some more history from the patient and the family. ចាបន្ទាប់មកទៀតបានយើងចាប់ផ្ដើមរកសួររក history របស់អ្នកជំងឺសួរប្រវត្តិអ្នកជំងឺ And we start with our sample history, then our symptoms. And our symptoms we use the OPQRSTU approach to remember what to ask. ក្នុងការសួររកប្រវត្តិរបស់អ្នកជំងឺហ្នឹងគឺយើងមានអក្សរមួយចំនួនដែលយើងដែលជាពាក្យកាត់ដែលយើងងាយចាំគឺយើងចាប់ផ្ដើមមាន O P Q R S T U ចាទី1គឺការចាប់ផ្ដើមបន្ទាប់មកកត្តាជំរុញលក្ខណៈនៃការឈឺការរាលដាលកម្រិតនៃការឈឺពេលវេលានិងសញ្ញារួមផ្សំ And we get the history that the patient is having fever for 3 days with back pain. It's in the left middle part of her back around her flank. It is severe, and she also has been vomiting and having blood when she pees. ចាអញ្ចឹងក៏មានន័យថាអ្នកជំងឺនេះចាប់ផ្ដើមឈឺ3ថ្ងៃហើយកត្តាជំរុញរបស់គាត់អត់មានអីទេលក្ខណៈនៃការឈឺគឺឈឺណែនការរាលដាលចាក់ទៅកណ្ដាលខ្នងផ្នែកខាងឆ្វេងកម្រិតនៃការឈឺគឺធ្ងន់ធ្ងរពេលវេលាឈឺបន្តិចម្ដងបន្ទាប់មកកាន់តែខ្លាំងសញ្ញារួមផ្សំពេលនោមមកមានឈាមហើយនឹងមានក្អួត Now we've already initiated some treatment and we've already done a little bit of the physical when we did our initial assessment. So now we have time to do a more thorough physical. I have put the key points here on the slide that we found. Her vital signs we've already talked about. ចាអញ្ចឹងបន្ទាប់មកយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើការពិនិត្យរាងកាយដោយយើងរកឃើញចំណុចសំខាន់មួយចំនួនហើយនឹងយើងចាប់ផ្ដើមយកសញ្ញាជីវិត And the rest of the things we find are that she has some percussion when we pound over her kidney area on the left side. She seems a little anxious or restless, and her skin is very hot. ចាសញ្ញាជីវិតគឺយើងរកឃើញមានក្តៅខ្លួនហើយជីបចររៀងញាប់សម្ពាធឈាមចុះទាបចង្វាក់ដង្ហើមញាប់សភាពទូទៅគាត់ឆ្លើយតបមួយយើងដែរប៉ុន្តែយឺតយ៉ាវគាត់ឈឺខ្នងនៅពេលគោះនៅតំបន់ផ្នែកខាងឆ្វេងខាងតម្រងនោមគាត់លេះឡាស់ហើយនឹងស្បែកគាត់ក្តៅសើមប៉ុន្តែគ្មានកន្ទួលរមាស់ទេ So then let's ask ourselves a question. Is this patient in shock? ចឹងយើងគិតថាតើអ្នកជំងឺស្ថិតនៅក្នុងសភាព shock ដែរឬទេ What do you think? លោកស្រីគិតយ៉ាងម៉េចដែរ Yes. So the patient is definitely in shock. What is the cause of this patient's shock?
តើ shock នឹងបណ្ដាលមកពីអ្វី Anyone want to guess មានលោកស្រីចង់ទាយសាកល្បងទេ ចាអញ្ចឹងលោកគ្រូគាត់អញ្ជើញមកពីខាងសៀមរាបគាត់គិតថាអ្នកជំងឺមានបញ្ហាតម្រងនោមរលាកផ្លូវនោម So the answer was urinary tract infection or pyelonephritis, okay? And what the cause of shock in this case we would say is infection, just like you said, septic shock. ចាអញ្ចឹងមូលហេតុនៃបណ្ដាលមកពីមូលហេតុដែលធ្វើឲ្យមាន shock ហ្នឹងគឺបណ្ដាលមកពីការបង្ករោគដោយលោកគ្រូគាត់មានប្រសាសន៍មកអញ្ចឹងណា So very good. Now what category of shock, one of those 4 categories, which category is septic shock in? តើ shock ហ្នឹងស្ថិតនៅក្នុងប្រភេទអីចាលោកគ្រូគាត់បានឆ្លើយថា distributive shock Correct, distributive shock. So this patient is in distributive shock from an infection. ចាអញ្ចឹងជាការត្រឹមត្រូវហើយអ្នកជំងឺស្ថិតនៅក្នុង distributive shock. Our next slide shows another example of a distributive shock, a patient in distributive shock. What is the cause of this patient's distributive shock? ចាអញ្ចឹងសូមក្រឡេកមើលរូបភាពទាំងអស់គ្នានេះគឺអ្នកជំងឺនៅក្នុងរូបភាពនេះស្ថិតនៅក្នុង distributive shock ប៉ុន្តែយើងសួរថាតើអ្នកជំងឺនឹងបណ្ដាលមកពីអ្វីដែលធ្វើឲ្យមាន distributive shock So I hear some people saying it is allergic or anaphylaxis as the cause of distributive shock, and that is correct. Very good. ចាសូមអរគុណចំពោះលោកគ្រូដែលបានឆ្លើយថាជំងឺនេះតកតងជាមួយនឹង allergy ហើយនឹង anaphylactic How about this cause of distributive shock? អញ្ចឹងយើងមើលរូបភាពនេះមើលតើរូបភាពនេះបណ្ដាលមកពីអ្វីគាត់ស្ថិតនៅក្នុង distributive shock ប៉ុន្តែបណ្ដាលមកពីអ្វី Good. So I hear people saying spinal or neurogenic shock. Excellent. And you can look at the x-ray and see that there's a significant spinal injury. ចាអញ្ចឹងសូមអរគុណអ្នកជំងឺនេះគឺបណ្ដាលមកពី neurologic មានន័យថាស្ប៉ាញគាត់មានការប៉ះទង្គិច All right, so to summarize, our causes of distributive shock, the common causes of distributive shock are septic shock, anaphylactic shock, and neurogenic or spinal shock. ចឹងសរុបសេចក្តីមក distributive shock គឺមូលហេតុគឺបណ្ដាលមកពី septic, anaphylactic ហើយនិង neurogenic មានន័យថា spine injury. Now, the pathophysiology or the reason that distributive shock happens is that the blood vessels dilate, okay? They get bigger and then they start to leak. So you see the fluid is not going onto the floor, but it's going out of the blood vessels. And so there's not enough fluid getting back to the heart and not enough blood pressure to get the blood to the tissues. ចឹងយើងមាន graphic នេះបញ្ជាក់ស្រាប់ហើយ distributive shock មានន័យថាសរសៃឈាមរីកហើយជាតិទឹកឬក៏ឈាមនឹងគាត់ជ្រាបចេញពីសរសៃឈាមទៅក្រៅសរសៃឈាមដែលធ្វើឲ្យមានបរិមាណឈាមនៅក្នុងសរសៃនឹងអត់គ្រប់គ្រាន់ដែលត្រឡប់ទៅក្នុងបេះដូងវិញចា Now sepsis is a very common cause of distributive shock. It's one of the most common causes of death in the world. So we're going to spend a little bit of extra time focusing on sepsis. ចាអញ្ចឹងយើងចូលដល់ sepsis ហ្នឹងគឺជាជំងឺមួយធ្ងន់ធ្ងរដែលមានអត្រាស្លាប់ច្រើននៅលើពិភពលោក
Now, the definition of sepsis is debated a lot, but probably the best definition is here. Sepsis ហ្នឹងគឺមានការបង្ករោគជាច្រើនប៉ុន្តែយើងមើលមកក្នុងនេះគឺអាចបញ្ជាក់បានខ្លះ And that is the doctor or nurse or healthcare provider thinks that the patient has an infection and they have signs of a whole body response. ដែល sepsis ហ្នឹងគឺដែលយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងគិតថាមានការបង្ករោគហើយនឹងមានសញ្ញាមួយចំនួនទៀតតាក់ទងជាមួយនឹងការឆ្លើយតបរបស់រាងកាយយើង And the whole body response are things like tachycardia, fever or hypothermia, tachypnea or rapid respiratory rate, or an abnormal white blood cell count, whether that's high or whether that's low, less than 4. អញ្ចឹងសញ្ញានៃការឆ្លើយតបរបស់រាងកាយយើងមានដូចជាចង្វាក់បេះដូងគាត់ញាប់គាត់អាចមានក្តៅខ្លួនឬក៏គាត់អាចមិនក្តៅខ្លួនកម្ដៅរបស់គាត់ចុះទាបខុសពីធម្មតាហើយដង្ហើមគាត់ញាប់ឬក៏ដង្ហើមគាត់តិចជាងធម្មតាចំនួនគ្រាប់ឈាមសគាត់មិនធម្មតាមានន័យថាគាត់អាចឡើងខ្ពស់ខុសពីរែងធម្មតាហើយនឹងអាចចុះទាបខុសពីធម្មតាចា៎ But there's one more thing I want to add to that list, and I think this is the most important, that if the patient looks sick, you are an experienced provider. If you think the patient looks sick and you think it's because of an infection, that is sepsis. ចឹងបន្ថែមពីលើអ្វីដែលយើងរកឃើញពីការឆ្លើយតបរាងកាយទាំងមូលហ្នឹងគឺយើងមើលទៅគឺអ្នកជំងឺហ្នឹងគាត់ស្ថិតនៅក្នុងសភាពឈឺធ្ងន់ហើយដែលយើងគិតថាគាត់ឈឺធ្ងន់ហ្មងចា៎ Now, we oftentimes will use two other terms, severe sepsis and septic shock. So the patient with severe sepsis has those criteria we showed on the prior slide, plus they have an organ system not working. Severe sepsis មានន័យថាអ្វីដែលយើងបានបង្ហាញនៅក្នុង slide អំបញ្ញមិញហ្នឹងបូកជាមួយនឹងការខូចមុខងាររបស់សរីរាង្គ And in the table on the slide you can see some examples of some organ systems and what you would see when they start to fail. តារាងនៅក្នុង slide ហ្នឹងយើងអាចមើលឃើញហើយពេលដែលសរីរាង្គចាប់ផ្ដើមចុះថយមុខងារវាអាចបណ្ដាលឲ្យទៅមានបញ្ហាមួយចំនួនទៀត And then septic shock is late, right? Now we are in uncompensated shock. So that's late. And in that, the definition is that they have sepsis and hypotension after we have given them some fluids. អញ្ចឹងseptic shock មានន័យថា sepsis បូកនឹងសម្ពាធឈាមចុះទាបទោះបីជាយើងបង្គ្រប់ជាតិទឹកទៅតាមអ្វីដែលយើងបានបង្ហាញនឹងក៏ដោយក៏នឹងគឺជាដំណាក់កាលមួយធ្ងន់ធ្ងរ So we want to detect the shock early, okay, and the sepsis early. So here are some things that we can look for, or that I like to look for when I'm taking care of a patient who I think is in shock, or I'm taking care of a patient who is in shock and I've tried to treat them and I want to recheck them. ចាំប្រការដែលសំខាន់គឺយើងត្រូវរកធ្វើម៉េចឲ្យឃើញថាអ្នកជំងឺនឹងគាត់ចាប់ផ្ដើម shock ក្នុងដំណាក់កាលដំបូង So these are the shock index, the skin perfusion, the patient's urine output, and their mental status. ចាសញ្ញាដែលយើងរកឃើញដំបូងហ្នឹងគឺយើងអាចរកឃើញហើយយើងអាចប្រើតាមវិធីសាស្ត្រshock index ហើយយើងអាចមើលស្បែករបស់អ្នកជំងឺលំហូរឈាមទៅកាន់ស្បែករបស់អ្នកជំងឺហើយយើងអាចសួរតាក់ទងជាមួយនឹងបរិមាណទឹកនោមរបស់គាត់ហើយសភាពស្មារតីរបស់គាត់ចា៎ Do you see anything up on this slide that can't be done in every hospital in Cambodia?
ចឹងយើងធ្លាប់ឃើញសញ្ញាទាំងអស់នេះទេដែលនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យរបស់យើងមួយ No. These are simple things. Okay, you don't need a fancy equipment, a fancy monitor, a central line to do these things. These are simple ways that at the bedside you can tell how your patient in shock is doing. ចឹងយើងមិនចាំបាច់ទៅរកឧបករណ៍ទំនើបដែលបញ្ជាក់ថាសញ្ញាទាំងអស់នឹងទេគឺយើងអាចមើលឃើញហើយយើងអាចកំណត់បានថាអ្នកជំងឺនឹងស្ថិតនៅក្នុងសភាព shock ឬអត់ And these are the same things I use every day at Stanford. ទាំងអស់នេះគឺគាត់ធ្លាប់ប្រើប្រាស់នៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យរបស់គាត់នៅសហរដ្ឋអាមេរិក So let's go through them. The shock index. The shock index is just looking at the vital signs a little differently. ចាអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមចូលដល់ shock index shock index ហ្នឹងគឺយើងយកចង្វាក់បេះដូងចែកនឹងសម្ពាធឈាម And you're really looking for signs of cardiovascular dysfunction or failure. អញ្ចឹងយើងអាចរកឃើញតើបេះដូងនឹងមានបាត់បង់មុខងារដែរឬទេ So this can help us detect the patient who's in compensated shock, who is having problems but has not yet dropped their blood pressure. ចឹងវិធីសាស្ត្រនេះគឺយើងអាចធ្វើឲ្យយើងអាចរកឃើញនៅអ្នកជំងឺស្ថិតនៅក្នុងសភាព shock ដំបូងដោយមិនបានមានសម្ពាធឈាមចុះទាប So what we do to check the shock index is you take the heart rate and you divide it by the systolic blood pressure. ចា shock index ហ្នឹងគឺយើងយកសម្ពាធឈាមយើងយកចង្វាក់បេះដូងចែកនឹងសម្ពាធឈាម systolic. And so for example, if I check the heart rate and the systolic blood pressure, the normal is probably heart rate 60 in a healthy adult and systolic blood pressure 120. I didn't catch that joke actually. គាត់ឧទាហរណ៍មិញស្ដាប់បានទេខ្ញុំអត់បានស្ដាប់ផង Can you say again? Let me repeat that. In the average person, when they're not sick, their heart rate is maybe 60 and their systolic blood pressure maybe 120. ចឹងសម្ពាធឈាមមនុស្សយើងពេញវ័យគឺអាច100ទៅ120ហើយជីពចរគាត់អាច60 So if we want to calculate the shock index, we take 60 and divide it by 120 and that gives us 0.5. ចាអញ្ចឹងយើងយក60ចែកជាមួយនឹង120បាន 0.5 And I hope you don't need a calculator for that one. គាត់គិតថាយើងមិនបាច់ប្រើ calculator ទេ Okay, so that's normal. So a shock index of 0.5 to 0.7 is considered normal. ចឹងតម្លៃធម្មតារបស់ shock index គឺពី 0.5 ទៅ 0.7 Now, anything around 0.8 or greater than 0.9 is definitely abnormal and a sign that our patient is in early shock. ចឹងបើសិនជាតម្លៃដែលយើងរកឃើញនឹងចាប់ពី 0.8 ទៅធំជាង 0.9 មានន័យថាគាត់មានតម្លៃមួយមិនធម្មតាអញ្ចឹងមានន័យថាគាត់នឹងស្ថិតនៅក្នុងសភាព shock ដំបូង And the reason to do this calculation is that it's a little bit better at picking up problems early when compared to using just heart rate and just blood pressure. It's a little bit more sensitive. ចឹងតាមវិធីសាស្ត្រ shock index នឹងគឺធ្វើឲ្យការព្យាបាលរបស់យើងនឹងប្រសើរឡើងប្រសើរជាងមុនជាងការដែលយើងគិតថា shock នឹងបណ្ដាលមកពីសញ្ញារបស់ shock នឹងគឺមានតែចង្វាក់បេះដូងញាប់ឬក៏សម្ពាធឈាមចុះទាប
Now, let's move on to skin perfusion. The two things I like to check on the patient's skin are their capillary refill and whether it's cool or cold when you touch their extremities. ចឹងយើងចូលដល់ដំណាក់កាលមួយទៀតគឺយើងមើល skin perfusion មានន័យថាការបំពេញឈាមនៅចុងអវយវៈ Now, it depends on whether it's a child or an adult, what length of time on the capillary refill you use. I know that 2 seconds is the common thing that we say. ចាយើងមិនគិតពីមនុស្សចាស់ឬក៏កូនក្មេងទេប៉ុន្តែគាត់តាមគាត់ដឹងថានៅស្រុកយើងនឹងគឺប្រើធំជាង2វិនាទី But really, once it's greater than 3 seconds in a child or 4 seconds in an adult, then you should be very concerned. ចឹងបើសិនជាយើងរកឃើញធំជាង3វិនាទីចំពោះកូនក្មេងឬក៏4វិនាទីចំពោះមនុស្សធំគឺយើងចាប់ផ្ដើមគិត And the cool extremities, many patients may come in with cool extremities, and that is concerning. But it is much more concerning if they started out with cool extremities, you did some resuscitation, like gave IV fluids, and then you check them, and they still have cool extremities. អញ្ចឹងក៏យើងត្រូវប្រយ័ត្នដែរចំពោះអ្នកជំងឺមួយចំនួនគាត់មកគាត់មានតិចចុងដៃចុងជើងស្រេចហើយអញ្ចឹងទោះបីជាយើងឲ្យជាតិទឹកតាមសរសៃក្នុងការសង្គ្រោះរបស់យើងក៏ដោយក៏គាត់នៅតែតិចចុងដៃចុងជើងទៀត So as you treat your patient aggressively with shock, you should see the capillary refill and the coolness of their extremities get better. ចឹងបើយើងត្រូវចាប់ផ្ដើមព្យាបាលអ្នកជំងឺ shock របស់យើងនឹងដោយយើងគិតពីចង់និយាយថាគិតពីការបំពេញឈាមនៅចុងអវយវៈគឺប្រសើរជាង And the next thing I like to check, and I think this one is very important as well, is monitoring the urine output. Sometimes we don't do that, and we really need to. ចឹងចំណុចមួយទៀតដែលយើងគួរតែយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះអ្នកជំងឺ shock ដែរហ្នឹងគឺតាមដានទឹកនោមរបស់គាត់ So the best way to do this is by putting in a Foley catheter or a catheter. ប្រការសំខាន់ដែលយើងត្រូវតាមដានទឹកនោមហ្នឹងគឺយើងត្រូវដាក់សង់ Foley ហើយដើម្បីយើងតាមដានទឹកនោមបានចា So you may not, if you do not have a catheter, then you should come up with another method where the patient's urine can be measured when they urinate. បើសិនជាយើងមិនអាចដាក់សង់ទឹកនោមបានទេយើងត្រូវតែវាស់ទឹកនោមហ្នឹងរៀងរាល់ក្រោយពេលដែលអ្នកជំងឺហ្នឹងគាត់នោមម្ដងម្ដង It can be as simple as weighing how much does the sheet weigh after the patient urinated on it versus before they urinated on it, if it comes to that. អញ្ចឹងក៏ការវាស់ទឹកនោមហ្នឹងគឺសំខាន់ណាស់ដើម្បីឲ្យដឹងថាអ្នកជំងឺហ្នឹងគាត់នោមបានប៉ុន្មានចាហើយបើសិនជាយើងដាក់សង់ទឹកនោមហ្នឹងគឺយើងត្រូវតែបូមទឹកនោមចាស់ចេញដើម្បីយើងវាស់យកទឹកនោមដែលយើងពេលដែលយើងធ្វើការសង្គ្រោះហ្នឹង And it's important to remember that when the patient first comes in, maybe you put the catheter in and 200 mLs of urine comes out. អញ្ចឹងបើសិនជាយើងដាក់សង់ទឹកនោមហើយបានទឹកនោម200 ml ចេញតាមសង់ទឹកនោមហ្នឹង So 200 or a lot. But we don't know how long that urine has been sitting in the bladder. ហើយយើងអត់ដឹងថាតើទឹកនោមហ្នឹងគាត់នៅក្នុងផ្លោកនោមហ្នឹងយូរប៉ុណ្ណាហើយទេ So we really want to kind of use that urine not to decide if the patient is in shock, but then get that urine out and then monitor how much new urine is being made. ចឹងយើងត្រូវតែបូមទឹកនោមចាស់ចេញពេលដែលយើងដាក់សង់នឹងយើងបូមចាស់ចេញឲ្យអស់ដើម្បីឲ្យដឹងថាតើទឹកនោមដែលនៅក្នុងផ្លោកនោមថ្មីហ្នឹងបានប៉ុន្មានចា Now if you have a patient who is in the hospital for 5 days
you're probably trying to get about 0.5 milliliters per kilogram per hour of urine out. ចឹងអ្នកជំងឺដែលសម្រាកពេទ្យហ្នឹងគឺទឹកនោមរបស់គាត់ហ្នឹងអាច 0.5 ក្នុង1គីឡូក្នុង1ម៉ោង But that is actually too low of a target in a patient who you are actively resuscitating with IV fluids. So 0.5 mLs per kilogram per hour is too low in a patient who you are actively trying to resuscitate or give lots of IV fluids to because you think they're in shock. ចឹងបើសិនជាគាត់មានទឹកនោមតែ 0.5 ក្នុង1គីឡូក្នុង1ម៉ោងទេមានន័យថាគាត់មានទឹកនោមតិចចំពោះអ្នកជំងឺដែលយើងក្រោយពីយើងធ្វើការសង្គ្រោះដោយបញ្ចូលជាតិទឹកទៅឲ្យគាត់ហ្នឹង In that first 6 hours, I would like to see them having a urine output of 1 or greater than 1 milliliter per kilogram per hour, showing that they are responding to the IV fluids I am giving them. ចឹងដំណាក់កាលដែលយើងដំណាក់កាលដំបូង6ម៉ោងដំបូងហ្នឹងគឺយើងត្រូវរកឲ្យបានថាទឹកនោមរបស់គាត់ហ្នឹង1មីលីលីត្រឬក៏ធំជាង1មីលីលីត្រដើម្បីឆ្លើយតបនឹងអ្វីដែលយើងបានព្យាបាលជាតិទឹកតាមសរសៃរបស់គាត់ហ្នឹង Remember, if their kidneys go into failure, their chance of dying is going to go up very high. ចុះបើសិនជាតម្រងនោមគាត់ថយចុះមុខងារមានន័យថាអត្រាឱកាសនៃការស្លាប់របស់គាត់ហ្នឹងគឺមានច្រើន So let's circle back now and ask ourselves a question about shock index. ចឹងមានសំណួរមួយតាក់ទងជាមួយនឹង shock index. We have a patient, their vital signs are heart rate 140, blood pressure systolic 100. What is the shock index? យើងមានជីពចរ144ក្នុង1នាទីហើយសម្ពាធឈាម systolic នឹង100តើចំនួន shock index នឹងប៉ុន្មាន Raise your hand if you think it is A. សូមលើកដៃបើសិនជាលោកស្រីគិតថាចម្លើយ A. Raise your hand if you think it is B. ចឹងសូមលើកដៃបើសិនជាគិតថា B. Raise your hand if you think it is C. A lot of C. សូមលើកដៃចំពោះចម្លើយ C. Raise your hand if you think it is D. ចាសូមលើកដៃបើសិនជាគិតថាចម្លើយ D. And then what should we have you do if your arms are broken? តើយើងគួរធ្វើម៉េចចំពោះអ្នកដែលមានបញ្ហាដៃលើកអត់កើត If your arms are not working, you can use your legs and just stand up next question, okay? បើសិនជាដៃយើងលើកអត់កើតទេគាត់ថាអាចលើកជើងបានសម្រាប់សំណួរបន្ទាប់ទៀត I don't want to discriminate against anybody. You don't have to translate that. Yeah. So the answer, of course, there is C, 1.4. Is 1.4 normal or not normal? តម្លៃ 1.4 ហ្នឹងតើជាតម្លៃធម្មតាឬមិនធម្មតាចា Great, not normal. Okay? Not normal. Anything greater than 0.8, 0.9 is not normal. So let's go to the next slide. តម្លៃ 1.4 ហ្នឹងគឺតម្លៃមិនធម្មតាអញ្ចឹងតម្លៃធម្មតារបស់យើង 0.5 ទៅ 0.7 អញ្ចឹងកាលណាធំជាងហ្នឹងគឺតម្លៃមិនធម្មតាអញ្ចឹងយើងបន្តទៅទៀត In this next slide, we're going to talk about things that we're going to do to treat our patient in septic shock. Slide បន្ទាប់នេះគឺយើងនឹងនិយាយអំពីការព្យាបាលអ្នកជំងឺដែលមាន septic shock. And some things that we're going to do is we're going to give them antibiotics, broad spectrum early. អញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមឲ្យថ្នាំអង់ទីប៊ីយោទិក
ដែលអាចគ្របដណ្ដប់បានច្រើនមេរោគច្រើនក្រុម We're going to give them early large boluses or large amounts of IV fluids. ចាប់ផ្ដើមឲ្យជាតិទឹកតាមសរសៃដោយបង្ហូរអស់ល្បឿនភ្លាម We're going to use vasopressors if the IV fluids alone are not adequate for their blood pressure. អញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមប្រើថ្នាំ Vasopressor បើសិនជាការផ្ដល់ជាតិទឹករបស់យើងនឹងអត់មានប្រសិទ្ធភាព And we're going to monitor them and recheck them. ហើយយើងនឹងបន្តការតាមដានដោយឲ្យបានដិតដល់និងយកចិត្តទុកដាក់ It's been shown over and over again that early antibiotics in a patient with sepsis improves their survival, their chance of survival. អញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមឲ្យថ្នាំអង់ទីប៊ីយោទិកទាន់ពេលវេលាធ្វើឲ្យការរស់រានមានជីវិតរបស់អ្នកជំងឺនឹងប្រសើរឡើង But it can't just be any antibiotic. It has to be an antibiotic that kills the infection. អញ្ចឹងថ្នាំអង់ទីប៊ីយោទិកដែលយើងឲ្យនឹងយើងត្រូវគិតដែរថាអង់ទីប៊ីយោទិកណាដែលអាចផ្ដល់ឲ្យសម្លាប់មេរោគបានច្រើនក្រុម So if you give the wrong antibiotic to a patient with severe sepsis, the chance of that patient dying, even the first dose, the chance of that patient dying goes up 5 times. ចាថ្នាំអង់ទីប៊ីយោទិកដែលយើងឲ្យនឹងត្រូវតែឲ្យបានសមរម្យហើយបើសិនជាយើងឲ្យខុសយើងអាចសម្លាប់ជីវិតអ្នកជំងឺនឹងបាន The next thing we're going to talk about is the IV fluids. And we want to give crystalloid that's either like normal saline or lactated ringers. ចាបន្ទាប់មកទៀតគឺជាតិទឹកដែលយើងត្រូវឲ្យនឹងគឺមានcrystalloid មាន normal saline ហើយនិង lactate ringer. And we want to give boluses of about 500 milliliters to 1 liter every 30 minutes. ចាចំនួនជាតិទឹកដែលយើងត្រូវឲ្យគឺ500 ml ទៅ1លីត្ររៀងរាល់30នាទី And obviously we then have to watch the patient closely for their signs of shock to see if they're improving. យើងក៏ត្រូវតាមដានឲ្យបានញឹកញាប់ផងដែរនៅសញ្ញារបស់សក់តែយើងត្រូវcompare មើលថាតើការផ្ដល់ជាតិទឹករបស់យើងនឹងបានប្រសើរឡើងជាងមុនអត់ And when I say closely I mean after every fluid bolus, so about every 30 minutes you should be rechecking the patient. អញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើងបលះរៀងរាល់30នាទីនេះគឺយើងក្រោយបលះយើងត្រូវតែយើងត្រូវតែតាមដានអ្នកជំងឺ In addition to looking at the signs of shock, you should be looking for signs of fluid overload to make sure that you are not filling up the lungs with fluid. ចាអញ្ចឹងក្នុងនឹងដែរយើងក៏ត្រូវតាមដានមើលសញ្ញានៃការលើសជាតិទឹកនៅក្នុងខ្លួនរបស់អ្នកជំងឺ So you look to see if the respiratory rate is increasing or if there are crackles or crepitations on lung exam. យើងអាចមើលដឹងដោយសារមានចង្វាក់ដង្ហើមនឹងញាប់ហើយនឹងពេលដែលយើងស្ដាប់សួតទៅមានសំឡេង crepitation. The other thing we can talk about doing for these patients if they're not responding to fluids is vasopressors. ចាអញ្ចឹងចំណុចមួយទៀតដែលយើងគួរគិតបន្ទាប់ពីយើងឲ្យជាតិទឹកទៅអត់មានប្រសិទ្ធភាព And the vasopressors are going to squeeze the blood vessels. Vasopressor អញ្ចឹង vasopressor ហ្នឹងគាត់នឹងទៅធ្វើឲ្យសរសៃឈាមហ្នឹងរួមតូចចា And there's a lot of different choices, but I know dopamine is available in Cambodia, and dopamine is a good first choice. ចាអញ្ចឹងថ្នាំ dopamine ហ្នឹងគឺអាចរកបាននៅក្នុងប្រទេសយើងអញ្ចឹង dopamine ហ្នឹងគឺជាជម្រើសទី1 Adrenaline can also be used or added on to dopamine. Adrenaline គឺជាជម្រើសទី2ហើយអាចបន្ថែមពីលើនឹង dopamine ដែរ And in children some people like to start with adrenaline.
ចំពោះអ្នកជំងឺកុមារគាត់អាចចាប់ផ្ដើមពី adrenaline មកវិញចា And normally we don't try to get the blood pressure up really high, just maybe get the systolic over 90, or if you want to use the mean arterial pressure over 65. ចឹងយើងគោលបំណងដែលយើងឲ្យដូប៉ាមីនហ្នឹងយើងមិនចង់ឲ្យសម្ពាធឈាមហ្នឹងឡើងខ្ពស់លឿនទេគឺយើងធ្វើម៉េចឲ្យតម្លៃ systolic សម្ពាធឈាម systolic ហ្នឹងគឺធំជាង90ឬក៏មធ្យមភាពមានមធ្យមភាពរបស់pressure artery ធំជាង65 And then when we monitor the patient, we're going to check their vital signs for signs of fluid overload, and then we're going to look at those markers of shock that we just talked about. តបមកទៀតយើងត្រូវតាមដានអ្នកជំងឺគឺយើងត្រូវតាមដានសញ្ញាជីវិតរបស់អ្នកជំងឺរៀងរាល់30នាទីឬក៏ញឹកញាប់ជាងនេះហើយនឹងសញ្ញានៃការលើសជាតិទឹក Now there are a number of other things that you can monitor, some of which you may have at your hospital, some of which you may not have. ចាអញ្ចឹងបន្តមកទៀតយើងត្រូវតែរកSome of the things you may have, some of these last things you may have or you may not have, but either way, it is okay. You can do a lot of monitoring even if you don't have the fancy equipment. ចាអញ្ចឹងទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយយើងអាចតាមដានអ្នកជំងឺទោះបីជាយើងនឹងអត់មានឧបករណ៍ទំនើបនៅក្នុងទីពេទ្យរបស់យើងក៏ដោយ So remember that early recognition of shock and early intervention are the key to saving our patient's life. អញ្ចឹងចំណុចដែលគួរចងចាំគឺយើងកាលណាយើងស្គាល់សក់ឲ្យបានលឿនហើយនឹងការព្យាបាលឲ្យបានលឿនគឺយើងអាចសង្គ្រោះជីវិតអ្នកជំងឺបាន So we're going to briefly talk about neurogenic shock and anaphylactic shock and then we'll take a break. អញ្ចឹងយើងបន្តដល់ Neurogenic Shock ហើយនិង Anaphylactic Shock បន្ទាប់មកយើងសម្រាកបន្តិច So in neurogenic shock, there's a traumatic injury generally to the cervical spine or the high thoracic spine. គ្រោះថ្នាក់ដោយសារការប៉ះទង្គិចហ្នឹង Neurogenic Shock ហ្នឹងគឺគ្រោះថ្នាក់ដោយសារការប៉ះទង្គិចទៅលើឆ្អឹងកងកនិងលើឆ្អឹងកងទ្រូងផ្នែកខាងលើ The spinal cord is injured and it's not sending messages to the blood vessels. អញ្ចឹងមានន័យថា spinal ហ្នឹងត្រូវបានប៉ះទង្គិចហើយអត់បាន send message ទៅដល់ឈាមទៅសាច់ឈាម And the blood vessels dilate. They get big. អញ្ចឹងធ្វើឲ្យសរសៃឈាមរីកធំ And the patient goes into shock. បន្តមកទៀតបណ្ដាលឲ្យអ្នកជំងឺ shock. So what is the treatment, the initial treatment for neurogenic shock? តើយើងចាប់ផ្ដើមផ្ដល់ការព្យាបាល Neurogenic Shock នឹងយ៉ាងដូចម្ដេច We want to reverse the vasodilation and fill up the tubes with fluid blood. អញ្ចឹងយើងចង់ឲ្យសរសៃឈាមនឹងត្រឡប់មកធម្មតាវិញហើយនឹងមានបរិមាណឈាមគ្រប់គ្រាន់ So we're going to give aggressive or large boluses of IV fluids and use vasopressors. យើងចាប់ផ្ដើមផ្ដល់ជាតិទឹកបង្ហូរអស់ល្បឿនតាមសរសៃហើយនឹងចាប់ផ្ដើមប្រើថ្នាំ Vasopressor. Now anaphylactic shock is caused by an allergen then causing the body to release a large amount of histamine. Anaphylactic Shock នឹងគឺបណ្ដាលមកពីមាន allergy បណ្ដាលមកពីខ្លួនរាងកាយយើងទាំងមូលនឹងបញ្ចេញ histamine លើសលប់ This histamine causes vasodilation and then that causes shock. ចា histamine ហ្នឹងគឺអាចធ្វើឲ្យសរសៃឈាមរីកធំបន្ទាប់មកអ្នកជំងឺនឹងអាច shock. So what is the initial treatment for our patient that comes in anaphylactic shock?
ហើយយើងចាប់ផ្ដើមព្យាបាលអ្នកជំងឺចាប់ផ្ដើមព្យាបាលអ្នកជំងឺ Anaphylactic Shock នឹងដំបូងបំផុតតែយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងដូចម្ដេច We want to once again give aggressive IV fluids and then a vasopressor. And adrenaline is the best vasopressor for this patient or this type of shock, for anaphylactic shock. ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមឲ្យជាតិទឹកតាមសរសៃដោយបង្ហូរអស់ល្បឿនហើយនឹងចាប់ផ្ដើមប្រើថ្នាំ Vasopressor គឺ adrenaline. And this is a case where you want to use adrenaline early and repeat it if necessary. នេះគឺជាករណីមួយដែលយើងត្រូវប្រើ adrenaline នឹងភ្លាម And the dose of adrenaline, the way to start for an adult is 0.3 to 0.5 milligrams in the muscle, and then repeat it as necessary every 15 minutes. ចានេះគឺជាដូសរបស់ adrenaline ចាប់ប្រើចំពោះមនុស្សធំគឺ 0.3 ទៅ 0.5 មីលីក្រាមចាក់តាមសាច់ដុំហើយយើងអាចrepeat រៀងរាល់ 15 នាទីម្ដង If that is not working, you can start a low dose adrenaline infusion or drip. ចឹងបើសិនជាការចាក់តាមសាច់ដុំនឹងអត់មានប្រសិទ្ធភាពទេយើងអាចចាប់ផ្ដើមប្រើតាមសរសៃដោយយើងដាក់ drip ដាក់ប្រហូរតាម drip ដែរ But most patients will respond well to the intramuscular shot. ចឹងអ្នកជំងឺភាគច្រើនគឺអាចមានការប្រសើរឡើងដោយយើងគ្រាន់តែប្រើតាមសាច់ដុំ And it's important to remember that intramuscular is better than subcutaneous. ចឹងយើងគួរចងចាំដែរថាចាក់សាច់ដុំនឹងគឺប្រសើរជាងចាក់តាមចាក់ក្រោមស្បែក So now let's take a break before we move on. The cases 2 through 4 will go much quicker. ចឹងយើងសូមសម្រាក 10 minute stretch break. សម្រាប់10នាទីចូលមកវិញយើងចាប់ផ្ដើម